Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tsanqdeuq baqla uqcif tsaevngeur ni ghae nga, aqgeu gaq haw ghae khawf zanrcur javluf nga. Yawzanq bidzae-awr yawbya bidov lar, Happy Christmas aqlaf tsaf ma. Laqkhaq caer-awr zuiqnyir deuq tiqkawv lof-aer byawq ma. Tiqghaq tiqghaq lavtsaf-awr nae dawrcar car-eu ma. Maqngaeq le nya Christmas yamq yawjawr nar noeqmawr, Happy Christmas aqlaf tsaf ma. Gaqma maeq-eu aqgeu maeqhu paw-ir nga, aqgeu maeq-eu khoertsanr mawrner mawrkuv nga. Aqdui-anr shawrdov-eu zaqnanq Yeqsur ghaq, hawlawr lafkhoer yufkhav taq. Laqkhaq caer-awr zuiqnyir deuq tiqkawv lof-aer byawq ma. Tiqghaq tiqghaq lavtsaf-awr nae dawrcar car-eu ma. Maqngaeq le nya Christmas yamq yawjawr nar noeqmawr, Happy Christmas aqlaf tsaf ma. Tsanqdeuq baqla uqcif tsaevngeur ni ghae nga, aqgeu gaq haw ghae khawf zanrcur javluf nga. Yawzanq bidzae-awr yawbya bidov lar, Happy Christmas aqlaf tsaf ma. Laqkhaq caer-awr zuiqnyir deuq tiqkawv lof-aer byawq ma. Tiqghaq tiqghaq lavtsaf-awr nae dawrcar car-eu ma. Maqngaeq le nya Christmas yamq yawjawr nar noeqmawr, Happy Christmas aqlaf tsaf ma. Gaqma maeq-eu aqgeu maeqhu paw-ir nga, aqgeu maeq-eu khoertsanr mawrner mawrkuv nga. Aqdui-anr shawrdov-eu zaqnanq Yeqsur ghaq, hawlawr lafkhoer yufkhav taq. Laqkhaq caer-awr zuiqnyir deuq tiqkawv lof-aer byawq ma. Tiqghaq tiqghaq lavtsaf-awr nae dawrcar car-eu ma. Maqngaeq le nya Christmas yamq yawjawr nar noeqmawr, Happy Christmas aqlaf tsaf ma. Merry Christmas aqlaf tsaf ma. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawrluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan khawf nawmaf naeq-aer dawq ngaeqcawq lar ma. Iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer Maqli-anr ymq-eu garkawv mae. Aqjeq-eu gharduq Miqyaer Maqli-anr ymq-eu nga laer aer nar, Yeqsur mirtsaq khoertav iqbax yaq-eu gharduq daefle-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, Yeqsur bidaef le-eu gharduq Miqyaer Maqli-anr ymq-eu mae. Maqli Miqyaer aqyawf-anr ymq mawf nga laer siqnya ngae, maeqhu paw aqyawf-euq zir-anr aqjeq puqle keuvle-eu laer maqsiq nya khawf, aqyawf-euq daefzir Miqyaer naf-ir javluf-ur laer Miqyaer-anr anaeq taq-euq mae. Shaq-eu jeq yamawr yapuf khawf, Miqyaer nuikhanr shir nar guiqlanq ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Maqli-anr aqjeq-eu gharduq ymq-eu nga laer aqdui-anr siqlar mawrlar mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 26 hawr-eu 55-anr hawsher heulof-aer mae. Erlirsaqbaev aqnyir pilaer-euq bala kof siq byanlar ngae, Miqyaer Gaqbeqlar laer kur-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq-anr khaer-awr, Gaqliqlaer mirkhanq Naqyaqlaer meuq-anr jawr-eu Maqli laer kur-eu ghaq-anr Miqyaer-euq dawqcaf bif le-euq mae. Maqli-aq, sanqpaq Daqbir-euq cuif-anr taf-eu Yorsaev laer kur-eu ghaq-anr danqdzaq-ir ma laer sarjax aercaev taq-euq miqshuif tiq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqshuif laer aer-eu-aq, khaqmiq tiqjawr-iq maqsheu haw-euq shawrjaev ni ghae-eu miqdaf-anr aermawf mae. Mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar Maqli jawrgar oe-awr aer-eu, Nuisar ofluf-ur. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr, huiqdui dui-eu guiqlanq bif luf mae laer aernaeq-euq mae. Maqli mqtav ghaqkhaer teughaq-euq dawq yagaq ngae, nuima lafkhoer suqsaq ler-awr, aqjeq-anr aermawf-eu nga laer sharnoeq luf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar aer-eu, Maqli-or, taqguv. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqluf mae. Nawr aqnyir piler-awr, aqli tiq ghaq ya ciq mae. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui-awr, huiq-eu manr-eu Miqyaer-euq zaqyo laer aqcawq kur taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer aqyawf-euq aqpoeq Daqbir-euq dzoeqdzaq nuirmanq aqyawf-anr bif taef-a. Aqyawf-aq, Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq-eu khoertav sanqpaq geuf-awr uvlanr-eu mirkhanq khoer-aq, mqmaq maqbyav yazir arsaq saq-eu maqbaw-a laer aernaeq-eu mae. Maqli mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, miqshuif tiq ghaq ma. Teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya nmr laer aernaeq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar Maqli-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yaf le-awr, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq baoq nawq-anr jirsmr taef-a. Khoermirnae, daefle-euq muiq-eu shawr-eu aqli khoerghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer kur taef-a laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar Maqli-anr aernaeq-eu, Nawq-euq arjeuq arca maqbaw aqma pyeuf-eu Erlirsaqbaev-anr hawsher. Aqyawf teunavni mawqlar taq-euq khawf, aqnyir piluf-eu bala kof siq byanlar mae. Miqyaer maqjanr nya-eu Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a laer aernaeq-eu mae. Maqli aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawq nae kharaer-eu jeq ngaq-euq khoertav pyeufle luf-ur laer narhaq geuf-eu mae. Maqli mqtav ghaqkhaer nae kharaer naeq-eu jeq khageuf ghaq-euq mirnae, mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar Maqli naeq-aer ghawq-ir-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Maqli khawf, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, aqyawf-euq arjeuq arca pyeuf-eu tsawrmawq yawr mawqle-euq aqnyir pilaer-euq Erlirsaqbaev jawrgar dawqdae gha mawr ler-euq mae. Aqyawf lekeuv-awr, nymr lafkhoer urler-awr, Erlirsaqbaev-anr dawqcawq puq naeq-eu mae. Maqli dawqcawq puq naeq-eu gar Erlirsaqbaev yagaq ngae, Erlirsaqbaev piluf-eu zaq khoerghaq luvlar-awr, Erlirsaqbaev-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer urle-euq mae. Teungae, Erlirsaqbaev yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Nawr-aq, zaqmiqzaq dawqtawvluf-eu lafkhoer aqcawq navmaqtser guiqlanq huiq-eu ghaq mae. Nawq-euq uqma lafkhoer piluf-eu zaq khawf guiqlanq huiqdui dui mae. Ngaq-euq sanqpaq-euq aqma ngar jawrgar dawqdae gha lar-euq heu, ngar arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Nawr dawqcawq puq-eu tersar ngaq-euq naqbawr-anr gaq keuv lar-eu naeq-aer, ngar piluf-eu ngaq-euq zaq uqma lafkhoer ur-awr cawqcawq-aer teuv-eu mir-a. Sanqpaq Miqyaer nae kharaer naeq-eu jeq aqdir aqmar pyeuflar taef-a laer jan-eu zaqmiq-aq, aqdir guiqlanq huiqdui dui-eu mae laer aernaeq-eu mae. Maqli aer-eu, Ngaq-euq nuima saflar lafkhoer, ngar ngaq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu ngaq-euq Miqyaer baqdanae, ngaq-euq saflar laqkhaq caer nya. Aqjeq mirnae caer te laer aernar, teq-eu nyir-eu tsawrhaq pyeuf-eu ngar lof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqyawf noeqkeuv naeqlaf-eu mae. Iqnan nae nar, ngaq-anr aqcawq laqkhaq caer-eu ghaq laer kur mae. Aqjeq mirnae kur ta laer aernar, Baoq huiq-eu Miqyaer nae ngaq-anr huiq-eu jeq mrnaeq laf-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr muiq mae, shawr mae. Aqyawf-anr taqhuiq-eu deuq-anr, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir gmq mae. Baoq huiq-eu lafduq cawqdov-awr, nuima huiq-eu deuq-euq bawqtov dawqtawvluf byavjae naeq-eu mae. Dzoeqdzaq sanqpaq yawghae deuq-anr nuirmanq-anr nae gheuka naeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr yawgor-anr ciqdav naeq-eu mae. Maeq-eu shuf-eu tsawrhaq deuq-anr jakuir jamyaer tiqdaev bif-awr, smrmuiq smrbaw aqda deuq-anr yawf ngaef yawf kuq-aer taeqdzae naeq-eu mae. Poeqpiq deuq-anr jaqtaq yaf-euq sarjax dawq-anr aqyawf if-awr, zaqkhav Irsaqleqlav jawrgar oekeuv-awr cawba le-euq mae. Aqbyaqhaq-euq khoertav khawr-eu zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf-eu khoertav aqyawf ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir yif mae laer, Maqli Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr car-awr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Maqli-aq, Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer dawqpov maqjav ni yawmuiq-aer khageuf-awr narhaq geuf-eu mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer Maqli naeq-aer ghawq-ir-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar tafler-eu garkawv ngaq jeq maeqnaeq ma. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq sarjax mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Maqli narhaq geuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Maqli mqtav ghaqkhaer aerkhof naeq-eu dawq-anr khageuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Maqli noeqcaev-euq mae. Aqjeq noeqcaev taq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq ngar khageuf ma laer noeqcaev-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Maqli yapuq yamawr-eu jeq mae. Heu ngaq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq aqdui yawmuiq-aer ghovshaw nyani, Jarlif aqdui-anr yawmuiq-aer maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq sarjax mae. Mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar Maqli-anr aernaeq-euq, Nawr aqnyir piler-awr, aqli tiq ghaq ciq-awr Yeqsur laer yamyanr naeq taef-a. Aqli khoerli-aq, yawhuiq yawmanr ghaq pyeuf-eu mae. Aqcawq aqyawf-anr huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq zaqyo ngar laer kur taef-a laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-euq sarjax mae. Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer mae. Aqyawf nae kharaer taq-euq lof-aer bipyeuf lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae noeqngae maqdov-a. Maqli-aq, maqdanq dzaq-ir-aq siq, danq dzaq-ir ma laer aercaev taq-euq taef-a siq. Aerkhawf, aqnyir piler-awr, yawhuiq yawmanr-euq zaqyo tiq ghaq ya ciq taef-a laer aer-eu-aq, noeq maqdov-a. Teulof-aer pyeuflar-eu-aq, maqawq-ar. Teulof-aer-aq, tiqjawr-iq maqpyeuflar haw-euq paqtawr la. Nyiq jeq tiqjeq, Maqli narhaq geuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Maqli-anr, Nawr aqnyir piler-awr, aqli tiq ghaq ya ciq taef-a laer aer gar Maqli noeq maqdov-a. Aqjeq mirnae aernar, tiqjawr-iq khaqmiq maqseu haw-euq shawrjaev ni ghae-eu miqshuif ma. Khaqdzerzaq khawf maqbaw gar, teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-eu laer noeq maqdov-aer, mqtav ghaqkhaer-anr aerkhof naeq-eu, Ngar khaqdzerzaq maqbaw gar tov-aer aqjox-aer pyeuflar nya ta laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 34-anr hawsher. Danqdzaq-ir ma laer aercaev taq-euq khawf, maqdanqdzaq-ir-aq siqtawr, yawmuiq yawshawr shawr laer daefluf mae. Aqjox-aer pyeuflar nya-eu ta. Maqli maqghov shaw-euq yawkaq yanqler-eu mae. Heulof-aer mae. Smr jeq tiqjeq, mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aershaw naeq-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yaqkale-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr joesmr le taef-a. Khoermirnae, daefle-euq muiq-eu shawr-eu aqli khoerghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer aqcawq kur taef-a laer aershaw naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq yawsanr khof heulof-aer jav mae. Khaqdzerzaq maqbaw gar aqnyir piler-euq tsawrhaq-anr khaqlo nae yabi saef-eu mae. Aerkhawf, Maqli-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq nae yanr taq-eu gar-anr maqguv-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae bipyeuf lar-euq jeq pyeuf-eu baqdanae Maqli khageuf-eu mae. Muir-eu jeq, jabu jadoer-eu jeq, dawqtawvluf-anr buq-ir ni Miqyaer-euq baoq Maqli khoertav joesmr taq-euq mirnae, yawhaiq jeq-anr dzeur-ir ni Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mae. Maqli-aq, muir-eu jeq-anr maqguv, yashir-eu jeq-anr maqguv ni Miqyaer-euq dawq-anr khageuf-eu mae. Miqyaer nae bipyeuf lar-eu jeq mirnae, Maqli aqyawf-euq nuikhanr mr-awr pyeuflar-euq jeq maqngeur mirnae, maqdanq dzaq-ir minav-aer nae aqnyir piler-euq khawf, aqcawq khaqlo bisaef lar gar maqguv-a. Maqli aer-eu, Tov-aer aqjox-aer pyeuflar nya nmr. Ngar khaqdzerzaq maqbaw-eu laer aernaeq ngae, mqtav ghaqkhaer aer-eu, Taqguv. Miqyaer-euq baoq nawq-anr joesmr luf mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu yaqmiq tiq ghaq mirnae, Miqyaer-euq baoq aqyawf-euq khoertav joesmr taq-awr javluf-eu mae. Heu-aq, Yeqsur maqdaef le-euq maeqhu 2000 khof ca ngae nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-euq sarjax hawr-eu, 700 khof dzaeqni ca ngae nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Mirkaq hawr-eu Irsaqyar-anr aernaeq taq-euq lof-aer, Yeqsur daefle-eu aryamq keuvlar nar, yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu yaqmiq tiq ghaq-anr Miqyaer tserdov taef-a laer aertaq-euq dawq, Maqli-euq zir-anr keuvle-awr, Maqli-anr tsaqlar-euq mae. Heugar hawngae, Maqli-aq, arnavni guiqlanq huiq-eu yaqmiq tiq ghaq pyeuflar-euq nga. Teumirnae, Maqli yawmuiq-aer ghovshaw-awr, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer khageuf-eu mae. Ngar-aq, Miqyaer-euq zaqkhav ma. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer ngaq-anr keuvle luf-ur laer khageuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq-eu, Erlirsaqbaev ghae mawqle-euq khawf, aqnyir piler-euq bala kof siq byanlar-euq mae. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a laer aernaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 35 hawr-eu 37-anr hawsher, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae pyeuflar nya-eu mae. Zanqler paq-aer ghae mae. Aqjox-aer pyeuflar nya-eu nga laer heugar haw-awr siqnya lar taef-a. Erlirsaqbaev-aq, maqbaw aqma pyeuf-eu uqtaf, mawq-ir-euq tiq ghaq mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq khawf mawqle-euq mae. Yaq jawrle-eu aryamq dzeur-ir shaw-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav mirnae, Erlirsaqbaev khawr-eu zaqkaqli aqnyaf dzerzaq khawf mawqle-euq gar aqli tiq li parya ciq-euq mae. Heugar hawsher, Miqyaer maqjanr nya-eu maqmr nya-eu Miqyaer-euq maeqshi yawshaq aqjeq jav-eu nga. Tiqjeq-iq maqjav-a. Iqnan aqdui khawf sheuqdanq dzaq nar, yaq bi jawrle ni janrnaeq laf-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr sheuqdanq dzaq-euq ghawqmya khof byanlar taq-euq khawf, Miqyaer nawq-anr maqbif nar, maqjawr le nya-a. Aqdui-anr guiqlanq bif-eu ghaq Miqyaer mae. Oeq jeq tiqjeq, Maqli noeqcaev-awr khageuf-eu mae. Maqli aer-eu, Ngar Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr aer-eu jeq ngaq-euq khoertav pyeufle luf-ur laer, mqtav ghaqkhaer-anr aernaeq-eu mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer Maqli naeq-aer ghawq-ir-awr, mq-anr ghofdav ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae kharaer taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer jan-eu zaqmiq-aq, guiqlanq huiq-eu mae laer Maqli aer-eu mae. Aqbyaqhaq-euq khoertav hawr-eu, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uqdeuq dawqtawvluf khoertav aqyawf ghawqshaq gaqnaeq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif mae laer, Maqli Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqli-aq, arkhof 15, 16 khof aerghaqni taef-aer khawf-eu khawf, arkhof yawnyir khawf, Miqyaer nae aer-euq jeq-anr khageuf-awr jan-eu nuijan anr-awr, Miqyaer naf-ir javluf-ur laer aer-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, Yeqsur bidaef le-eu gharduq Maqli-anr Miqyaer ymq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 38 hawr-eu 45-anr khawf, Maqli nuikhanr shir-eu mae. Yasaq gar maqaer, yasaq dawr gar maqaer, maqguv laer noeqcaev-eu mae. Maqli mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, aqyawf-euq arjeuq arca Erlirsaqbaev maqbaw aqma pyeuf-eu mawqle-euq tiq ghaq khawf, aqnyir piler-aq laer aer-eu gar jan-eu lafkhoer, dawqdae gha mawrler-euq mae. Mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, Maqli Erlirsaqbaev jawrgar dawqdae gha mawrler ngae, aqdir ngeur nga laer jan-awr, Maqli Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ciqmanr-aer jaceuq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Maqli nae yapuq yamawr-euq jeq mae. Maqli-aq, Miqyaer naf-ir javluf-ur, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf ma laer noeqcaev-eu naeq-aer, aqcawq hawdoer jadoer-eu jeq-anr tanqpuq-awr yadaq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, khaqdzerzaq maqbaw gar aqnyir piler-euq mirnae mae. Aerkhawf, Maqli-aq, Miqyaer-euq guiqlanq khawf yadui dui-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, taqnoeq shaq, taqnoeq guv, Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-eu mae. Miqyaer-euq baoq nawq-anr joersmr taq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqli-anr lof-aer Miqyaer nawq-anr ymqmawf mae laer nawr siqnya ma laq? Miqyaer aqdui-anr aqjeq gharduq ymqmawf ta. Aqyawf-anr bi janlar-awr, aqyawf-euq gar bimr ni Miqyaer ymqmawf mae. Miqyaer-anr jan-awq. Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawq-anr bi ymqmawf-awq. Guiqlanq huiqma de, aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer Christmas aqyawf yawnyir nae Yeqsur javluf nga. Yawzanq bidzae-awr yawbya bidov lar. Happy Christmas aqlaf tsaf ma. Laqkhaq caer-awr zuiqnyir dov tiqkawv lof-aer byawq ma. Tiqghaq tiqghaq lavtsaf-awr nae dawrcar car-eu ma. Maqngae le nya Christmas yamq yawjawr navnoeq mawr. Happy Christmas aqlaf tsaf ma. Gaqma maeq-eu aqgeu maeqhu paw ir nga. Aqgeu maeq-eu khoertsanr mawrner mawrkuv nga. Aqdui-anr shawrdov-eu zaqnanq Yeqsur ghaq, hawlawr lafkhoer yufkhav taq. Laqkhaq caer-awr zuiqnyir dov tiqkawv lof-aer byawq ma. Tiqghaq tiqghaq lavtsaf-awr nae dawrcar car-eu ma. Maqngae le nya Christmas yamq yawjawr navnoeq mawr. Happy Christmas aqlaf tsaf ma. Tsawrngav baqla uqcif tsaevngeur ni ghae nga. Aqgeu gaq haw ghae khawf zanrtsuir javluf nga. Yawzanq bidzae-awr yawbya bidov lar. Happy Christmas aqlaf tsaf ma. Laqkhaq caer-awr zuiqnyir dov tiqkawv lof-aer byawq ma. Tiqghaq tiqghaq lavtsaf-awr nae dawrcar car-eu ma. Maqngae le nya Christmas yamq yawjawr navnoeq mawr. Happy Christmas aqlaf tsaf ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Laqkhaq caer-awr zuiqnyir dov tiqkawv lof-aer byawq ma. Tiqghaq tiqghaq lavtsaf-awr nae dawrcar car-eu ma. Maqngae le nya Christmas yamq yawjawr navnoeq mawr. Happy Christmas.